Gente, estoy haciendo una grabación para ustedes, para que vean la realidad en la que estamos. No tenemos máquinas pesadas. Esta gente que son mexicanos rescatistas están allí a duras penas, no tienen máquinas, no veo máquinas. Aquí están, como ustedes pueden observar, no tenemos nada de eso. Por favor, le pedimos con carácter de urgencia a cualquier organismo, cualquiera que venga, que tenemos colaboradores aquí para echarle pierna, pero con pico y pala no podemos, señores. Necesitamos máquinas pesadas con carácter de urgencia, por favor.